Raja tu Indah. Jadi, tung marboa bahenon ma ate. Nuaeng tor mandadi ho, marsogot na molo ho koordinator be. Alani, ai marsahat pe na tu so na adong na ro. Ndang olo be koordinator, mundur ho muse, tong do hami na repot parumum. Jadi, marlambas ni roha ma hamu na ate, na tu soro tu rumah sakit. Jadi, sai anggiat ma sehat-sehat ma tu joloan ni ari on. Jadi, i do tutu molo ketua sektor ra ingkon songon on do ramena. Sada do rohamu di tongtong. Jadi, ulala tung sadia pe on amang dohot hamu inang, las ma rohamu manjalo on marhite tangiang do na ate. Jadi, rap pasahathon ma iba ate. Jadi, didok natuatua ninna tong, molo iatokhon marsahit, ba ama ma na mananggung. Di ho amang, asal des do tu ho, ina ma asal horas. Jadi ulala, nga hami didok ninna sian jajaran umum marpamili hita saluhutna. Partingkian on amang, pinasahat ma tu hamu songon na mangampu hata ni dongan parlobemuna, hami sian jajaran umum mambuathon tangiang tu tongatonga ni